Ылтӑн ҫине ылтӑн. Вероника Чумиковӑпа Мария Кузнецова ентешӗмӗрсем Раҫҫей чемпионатӗнчен ылтӑн медальсемпе таврӑннӑ. Смоленск хулинче иртнӗ тупӑшура 58 килограмран ҫӑмӑлрах Вероника кӗмӗл хӗрне Зельфира Сарадиновна парӑнтарнӑ. 65 килограмлисенчен вара Мария Кузнецова бурят хӗрне Анна Щербакована ҫӗнтерсе мала тухнӑ. 130 спортсмен тупӑшӑвӗнче вӗсене ҫитекенни пулман. Чӑваш Енрен кавир ҫине тухнӑ ултӑ спортсменран иккӗшӗ кӑна ылтӑн медаль ҫӗнсе илнӗ. Пӗри Канаш районӗнчи Шӑхасанта кун ҫути курнӑ Вероника Чумикова 24-ра кӑна-ха. 2016 ҫулта тӗнче чемпионӗ ята тивӗҫнӗ пике кавир ҫине пӗрремӗш хут ҫиччӗмӗш класра тухнӑ. Темиҫе хут Европа чемпионӗ пулнӑ Ольга Смирнова вӗренекенӗ Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ ушкӑнӗнче тӑрать. Швеци, Германи, Франци ҫӗрӗсенче ирттернӗ тупӑшусенчен те вӑл ҫӗнтерӳсӗр таврӑнман. Ун тӗслӗхӗпех ҫунатланнӑ Мария Кузнецова вара Ҫӗнӗ Шупашкартан хоккей ҫемйинче ҫуралнӑскер ирӗклӗ кӗрешӳ суйланӑ. Раҫҫей чемпионатӗнчен илсе килнӗ ылтӑн ҫӗршыв тулашӗнчи ӑмӑртура хутшӑнма ирӗк парать ӑна.